radang tenggorokan dan batuk yang membandel. Kita siapkan jeruk nipis dan juga kencur. Lalu jeruk nipisnya kita kukus dan kencurnya boleh diparut atau di blender ya. Lalu kita remat-remat dan ambil saripatinya dan disaring. Dan jeruk nipisnya setelah kita kukus maka kita peras dan kita ambil saripatinya. Lalu kita campur keduanya dan ini bisa kita minum di pagi hari setelah bangun tidur dan di malam hari sebelum tidur. Minumnya 1 sendok makan ya. Semoga berhasil.